Разженивши sam ljubav Boža pomazih moj, izbavitelj moj, jesi ti, Gospodine, zakosni. Pomosnik i pokrovitelj bi mi na spasenje, ova je on i proslavit ću ga. Odakle da počnemo plakivanje dijela kukavnog života moga, šta da postavim kao početak sadašnjem ridanju Hristeno kao milosrdan, daj mi oproštaj sagrešenja. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Kajde bijedna duša sa tijelom svojim spovjedi se stvoritelju svega i okani se nazad pređašnjeg bezumlja i prinesi Bogu pokajne suze. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Razišavši u prestupu prvozdanog Adama, poznak sebe obnažen od Boga i vječnoga carstva sladosti, grehova radi mojih. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Davaj meni bijedna duša što se upodobila prvoj Evi, jesi vid svoj potrijebila na zlo i ranila si se ljuto i dotakla si je drveta i okusila si je drsko bezumne hrane. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Umjesto Eve tjelesne pojavi su meni mislena Eva strasna pomisao tijela, koja ukazuje na sladost, ja hranim uvijek gorkom hranom. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Zaslug jada bi izgnan iz raja spasene, sačuvavši jednu tvoju zapovijest. Kako li ću tek ja postradati odbacujući uvijek životvorne riječi tvoje? Hvala Otcu i Sinu i Svetome Duhu. Suštanstvena trojica u jedinici slavljena, uzmi od mene teško breme grijeha, po milosrda daj mi suze umiljenja. I sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Se nado i zastupnic oni koji ti pjevaju, uzmi od mene teško breme grijeha, kao čista mladića primi mene koji se kaje. Pomoćnik i pokrovitelj bi mi na spasenje, ovo je Bog moj, proslavit ću ga, Bogoca moga i hvalit ću ga, jer se slavno proslavi. Evo i govorit ću i pjevat ću Hrista, koji je tijelo došao iz njeve. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Čuj nebo i govorit ću zemljo, slušaj glas onoga koji se kaje pred Bogom i koji mu pjeva. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Daj me, Bože, svaslju moj tvojim milostivim okom, primi moje toplo ispovjedanje. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Sagriješi više od svih ljudi, jedini sagriješi tebi, ponosmili se kao Bog spase na svoje stvorenje. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Rukovu moji strasti, slastoljubivim težnjama pogubi krasotu uma. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Milosrdni Gospode, bura zala potapa me, pa kao Petru i meni spase ispruži ruku. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Pravih odjeću tijela mojega i ukalja spasa ono što je po obrazu i po podobiju. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Traži ljepotu duše slastima strasti i potpuno savu mu prah pretvori. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Odjerah svoju prvu odjeću koju mi zatka stvoritelj iz početka i zato nagležim. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Se razdiran haljinu koja mi ide zatka zmija savjetom i stidim se. Pomiluj me, Bože, pomiluj me.
Milosrdni, ja prinosim suze kao bludnica, očisti me svastiju milosrđem Tvojim. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Na krasotu drveta i prevari se umom i sada ležim nag i sramim se. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Radiše na leđima mojim svi načalnici zala, produžujući protiv mene bezakonje svoje. Otcu i Sinu i Svetome Duhu. Jevam Tebi jednoga u tri lica, Boga svih, Otca i Sina i Svetoga Duha. I sada i uvek i uvekove vekova. Amin. Prečista Bogorodice, Djevo jedina se opjevana, moli usrdno da se spasemo. Oj nebo i govori suhi pevaču Hrista, koji je od tijelo došao iz Djeve. Tebi o Hriste kamenu za povijesti tvojim, uzvrni moje pomisli. Oganj od Gospoda nekada Gospod, pustivši kao ka kišu, zemlju sodomsku sagori. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Na goru bježi dušo kao lotona i na sigoru se spasavaj. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Bježi od požara, od dušo, bježi od sodomskog gorenja, bježi od ništenja božanskim plamenom. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Ja jedini sagriješi, Tebi Hriste spase, sagriješi više od sviju, ali ne prezri mene. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Ti si pastir dobri, potraži mene, jagnje Tvoje, ne prezri me zabludjelo. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Ti si slatki Isus, Ti si stvoritelj moju, Tebi ću se spase opravdati. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Spovjedam se Tebi, spastelju, sagriješiti neizmjerno, no otpusti i oprosti mi kao milosrdan. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu. O Trojice jedinice Bože, spasi nas od zablude, iskušenja i nevolja. I sada i uvek i uvekove vekova. Amin. Raduj se, utrobo koja si Boga primila, raduj se. Prestole Gospodnji, raduj se, Mati života našega. Ade pokoleni od Hriste, kada za povesti Tvojih, utvrdi moje pomisli. Proroko dolasku Tvome, Gospode, okaži se, jer će se od njene roditi, ljudima javiti se, nego raše, čuvlažno i okaži se, slava moći Tvojoj, Gospode. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Ne prezri djela Tvoja i stvorenja Tvoga, ne previdi pravedni sudio, iako jedini sagriješi kao čovjek više od svakoga čovjeka, je kao Gospod svi imaš vlast da opraštaš grijehe, čovjeko ljubče. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Približava se dušo, kraj približava se, a Ti ne mariš, i Ti se pripremaš, vrijeme se skraći, ustani, sudija je blizu pred vratima, kao san, kao cvijet, vrijeme života prolazi, što se uzalud metemo. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Preniso dušo moja, razmišlja o djelima Tvojim, koja su učinile, iznesi ih pred oči Tvoje, proli kaplje suza Tvojih, reci sa smjerošću djela i pomisli Hristu i opravdaj se. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Ne bi u životu grijeha ni djela ni zloće kojom spase ne sagriješih, umi riječu i slobodnom voljom,
i stavom i mišlju, djelom sagriješiši kao drugi niko nikada. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Prekorem bi, zato osuđen bih ja bijednik od svoje savjesti, od koje ništa u svijetu nema silnije. Sudi, iskupitelju moj, koji me poznaješ, poštedi, izbavi, spasi me, slugu svoga. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Ljestvica koju vidje starini veliki patrijar, slika je dušo moja, djelotvorno penjanja, razumnog uzlaženja. Ako hoćeš dakle da živiš djelanjem i umom i suzrcanjem, obnovi se. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Žegu dnevnu pretrpi zbog oskudice patrijarh i studenoćnu podnese, svaki dan stado prebrajajući i napasajući, boreći se služeći da 2 žene dobije. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Razumi po 2 žene djelanje i znanje u sazrcanju, djelanje dakle Eliju kao mnogodjetnu, a Rakilju znanje kao trudoljubivu, jer bez trudova neće postići dušo ni djelanje ni sozrcanje. Hvala Otcu i Sinu i Svetome Duhu. Nerazdjeljivo suštinom, nesliveno licima, bogoslovstvujem te trojično jedno božanstvo, kao jedno carstveno i saprestolno, kličem ti pjesmu veliku, na visinama 3-kratno pjevanu. I sada i uvek i uvek, Gađaš i djestuješ i ostaješ kroz oboje po prirodi djeva, rođeni iz tebe obnavlja zakone prirode i utroba plodonosi besporođajni muka, gdje Bog hoće pobjeđuje se poredak prirode, jer on čini sve što hoće. o proroku dolasku tome, Gospode, i oblači se, jer će se od Jeve roditi, ljudima javiti se, nego rače, čula stoji, oblači se, slava Božji tvojoj, Gospode. Poljubeže, molim ti se, osveti ono i uzdravlji, i uzdravlji me na zavijesti tvoje, i nauči me spase, da tvori volju svoju. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Noći život moj provodi svakda, jer noć grijeha bi mi tama i duboka magla, a kao sina dana pokaži me spasitelju. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Odražavajući ruvima ja bijedni izvrši bezakoni protiv zakoniti savjet, protiv Boga višnjega, skrnaviš i postilju moju kao onaj očevu. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Vidim se tebi, Hriste, care, sagriješi kao nekada Josifova braća, koja su prodali plod čistote i celomudrija. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Neka pravedna dušo bi svezana prodade se u ropstvo slatki, kao praobraz Gospoda ti dušo, sva si se prodala tvojim zalima. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Josipa pravednog i celomudarnog umom podražavaj, bijedna i neiskusna dušo, i noskvarnjuj se bezovnim težnjama uvek, bezakonjujući. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Jaku ja mi poživje nekada Josif, vladiko Gospodano, ti to bi po preobraz tvoga pogrebi vaskrsenja, a ja kada ću ti tako nešto prinijeti? Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu. Trojice slavim jednoga Boga, svet, sveci opše, sine i duše, prosta suštino jedinice uvijek slavljena. I sada i uvek i uvek, amin. Jedina bezmužna mati djevo iz tebe se obuče moju prirodu Bog, koji je stvorio vjekovi, sjedini s sobom čovječansku prirodu. O neko ljuče, molim ti se, rozveti onoga koji
očiju moji spasi uzdah iz dubine vapijuće srca. Iskreno prinosim Bože sagriješiti, pomiluj me. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Uklonila se duša od Gospoda Tvoga kao Datanija Viron, no poštedi za vapi iz dubine srca, da te ne proguta ponor zemlji. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. O junica razbijesnena dušu potobila se Jefremu, kao srna zamki čuvaj život, okrilativši se da djelanjem i umom i sazercanjem. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Ruka Mojsijeva da nas uvjeri dušo, kako Bog može gubavi život ubijeliti i očistiti, i ne očajavaj zbog sebe, iako si se ogubala. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu. Trojica sam prosta i nerazdjeljiva, razdijeljena u licima, jedinica sam prirodni sjedinjena, govori Otac i Sin i Božanski Duh. I sada i uvek i uvek, Tvoja rodi nam Boga koji postade čovjek kao mi, njega kao sva stvoritelja si, moli Bogorodice, da se molitvama Tvojim opravdamo. a ti svi srce svojih milosrdno Bogu, i čume izabrate ispod njega, i izvede suleči živote moja dušo moja ustani što spavaš, raj se ne približava, i ovači će se prenice dakle, da te poštedi Hristos Bog, koji je svoda i sve ispunjava. Reči smo bez zakonova smo, nepravedno postupa smo pred Bogom, niti sačuva smo, niti izvrši smo što si nam zapovedio, no ne nas slabosti sazni Bože od nas. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Sagriješi bezakonovah i odbaci zapovijest Tvoju, jer su grijesima začeh i dodado hranama svoju duranu. No Ti me pomiluj kao milosrdni Bože, Otaca naši. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Tebi sudi u mome, ispovijedam tajne srca svoga, vidi moje smirenje, vidi tugu moju, i budi pažnje na sudu mome, sada i same pomiluj kao milosrdan Bože, Otaca naši. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Pošto nekada dušu Saulu izgubi magarice oca svoga i uzgud nađe carstvo na dnevnom skupu, no pazi, ne zaboravljaj sebe, postavljajući svoje skotske pokote carstvu Hristovo. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Dušo moja, mada nekada Bog Otac slavi sagriješi dvostruko, bivši ustrijeljen strijelom preljube i zarobljen kopljem kazne za ubistvo, no Ti sama boluješ od težih grehova samovoljni pokota. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. David nekada dodade bezakonju, ubistvo sa preljubim pomiješavši, i odmah pokaza dvostruko kajanje da Ti se, no Ti si dušo najrađelija djela učinila ne pokajavši se Bogu. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. David nekada shvati grijeh napisavši pjesmu kao na slici, kojom izobliči djela koja učinio vapijući, pomiluj me jer sagriješi Tebe jedinome Bogu svi, Ti samo čisti me. Otcu i Sinu i Svetome Duhu. Trojice prosta, nerazdjeljiva, jedinosušna, jedinice sveta, svetila i svjetlosti, sveto trojstvo, jedno sveto. Slavi se Bog Trojica, no dušo pjeva i proslavi život i živote Boga sviju. I sada i uvek i uvek, Pjevamo Te, blagosiljamo Te, klanjamo Ti se, Bogoriteljko, jer si od nerazdjeljive Trojice rodila jednoga Sina i Boga, i nama koji smo na zemlji sami se otkrila sve nebesko. a greši smo bez zakonova
spase sagriješivšeg, podigni u moj ka obraćenju, primi me kajućeg se, smiluj se na vapijućeg, tebi jedino sagriješi bez zakonu, a pomiluj me. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Kolesničar Ilija koljasnicom vrlina, nošaše si iznad svega zemaljskoga, kad uziđe kao na nebo. Zato dušo moja razmišljaj o njegovom ushođenju. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Jeli se i nekada primiš i plašt i lin, primi dvostruku blagodat od Boga, ti pa ako dušo moja nije se okusila, ove blagodati zbog neuzdržanja. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Jordanska voda udarena od Jeliseja plaštom i linin, zaustavi se ti pa ako dušo moja nije se okusila, ove blagodati zbog neuzdržavanja. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Sunamićanka po svojoj dobroj naravi nekad ugosti pravedniko dušo, ti pak nije si primila u dom ni stranca ni putnika, zato ćeš plačući biti izbačena iz brašne odaje napolje. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Uvijek si podražavala grizjevna, čisti razum, bijedna dušo, njegov srebroljublja, kloni se makar u starosti, bježi od paklenog ognja, ustupiš od svojih zala. Bespočetni oče sa bespočetni sin, utještilju blagi, duše pravi, roditelju riječi Božje, riječi Oca bespočetnoga, duše životvorni, stvaralački trojice jedinice, pomiluj me. Čista utrobi tvoje izatka se tijelo duhovna Porfire Emanuilova, kao crvenog skerleta, zato veličamo tebe u istinu, Bogorodicu. Onoga koga slave vojska nebesa, i prekidajke kerovimi serafimi, bezrodiše iskaz pevajte, blagoslivajte, i preuznosite uzdrekove. Od sjevernog začeća se obrani, tijelo su u bolesti, boluje duh, riječ iznemože, život su mrtvi, kraje pred vratima. Stoga bijedna dušo moja, šta ćeš učiniti kada dođe sudija da ispita sve tvoje? Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Predstaviti dušo moj si ostvorenje svijeta i od tada svo starozavjetno pismo koje ti kazuje o pravednima i nepravednima, no ti si o dušu sagriješivši Bogu podražavala druge, a ne prve. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Zakon iznemože, ne djeluje evanđelje, svo pismo u tebi bi zanemareno, proroci iznemogoši, svaka riječ pravednika, rane tvoje dušo, umnožiše se ne budeći lukali od ljekara koji te isjeljuje. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Ti uzoren novoga zavjeta koji te vode dušo, ka umiljenju gledaj se na pravedniku, odvraćaj se od grešnika i o milostivi Hrista molitvama i postom i bdenjem i čednošću. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Hristos čovječi prizvavši na pokajanje razbojnike i bludnice, pokaj se dušo, vrata carstva već se otvoriše, i otimaju se od njih fariseji, carinici, preljubočinci koji se kaju. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Hristos čovječi sjedinivši se tijelom našim i sve što je prirodno dragovoljno ispunio sin grijeha, pokazujući tebi o dušo, ugledaj sliku svoga snishođenja. Pomiluj me, Bože,
Hristos mudrace, spase pastire za mnoge, mladence pokaza mučenicima, starca i staru udovicu. Proslavija ti dušo od njih nisi podržavala ni djelanjem, ni življenjem, no teško tebi na sudu. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Gospod postivši 40 dana u pustinji, na kraju ogladni, pokazujući da je čovjek dušo, ne ustraši se. Ako ti se približi neprijatelj molitvom i postom, nek bude odbačen od nogu tvojih. Oca proslavimo, Sina uzveličajmo, božanskome duhu vjerno se poklonimo, trojici nerazdjeljivoj jedinici po biću, kao svjetlosti i svjetilima i životu i životima, koji oživljava i prosvećuje sve i sva. Ovaj narod tvoj, prečista Bogorodice, koji je tobom u vjeri živimo, tobom se utvrđujemo i tobom pobjeđujemo svako iskušenje i nadlađujemo protivnike i napredujemo u bogoljublju i bratoljublju. Podobni oče Andreje, molimo ga za nas. Podobni oče Andreje, česni oče preblaženi pastiru Kritski, ne prestaj moliti za one koji te pojavaju, da si sve mi koji vjerno poštujemo tvoj spomen izbavimo od gnjeva i nevolja i propasti bezbrojnih sagrešenja.